Il était une fois un vieil escargot qui avait élu domicile dans la souche d'un vieil arbre. L'escargot passait son temps à aller quérir des feuilles de laitue et à écouter les sottises du chêne sénile. « Vois-tu, moi, lorsque j'étais grand et puissant, je mesurais plus de 5 mètres de haut et étais épais d'au moins 2 mètres. Je discutais avec les étoiles. L'une d'entre elles, vois-tu, s'était éprise de moi. Moi, si beau et si puissant. » Et l'escargot s'endormait confortablement, bercé par les histoires interminables de son ami. Il s'éveillait de temps à autre et écoutait. « Et donc, moi, si éternel et majestueux, je lui répondais qu'un être de mon envergure ne pouvait se permettre une quelconque idylle avec une si petite chose. » Puis il se rendormait, en laissant vagabonder les mots mélancoliques de ce vieux fou. Mais un jour, alors qu'il s'éveillait, il n'entendit rien, pas un son. Il fit le tour de la souche, pas un bruit. Il se racla la gorge et tenta de parler au vieux chêne. Rien n'y fit. La tristesse l'envahissait, le silence l'oppressait. Il fallait rendre la parole à son vieil ami. Mais comment faire ? Il se creusa la tête pendant des jours, oubliant même de temps à autre sa petite feuille de laitue quotidienne. Puis, une nuit, alors qu'il observait le ciel, une idée lui vint. L'amour donne des ailes. Pourquoi ne rendrait-il pas la voix ? Le vieil escargot prit alors un bon repas, 3 grosses feuilles de laitue. Il en glissa une dans sa coquille, puis, à la nuit tombée, il partit en quête de l'amour oublié du vieux chêne silencieux. Il marcha des nuits entières vers le ciel, se reposant le jour. Mais curieusement, jamais il ne parvenait à l'atteindre. Une nuit, alors qu'il était épuisé, il s'endormit au pied d'un sapin. Lorsque quelques gouttes de soleil effleurèrent sa coquille, il se lamenta de n'avoir pas rampé cette nuit-là. Le sapin entendit ses plaintes. « Qu'as-tu, vieil escargot ? Pourquoi troubles-tu ainsi mon délicieux repos ?» Et l'escargot lui conta son histoire. L'arbre se mit à rire de toutes ses branches et ses aiguilles se trémoussèrent. « Le ciel n'est pas loin devant, il est loin là-haut. Moi, qui suis si grand, je l'atteins avec ma cime. Monte, et tu pourras parler à cette étoile. » Le vieil escargot s'empressa de ramasser quelques herbes qu'il glissa dans sa coquille, puis il grimpa jour et nuit. Il grimpa si bien qu'en quelques jours seulement, il atteignit la cime de l'arbre. Malheureusement, le ciel lui semblait toujours aussi loin. Il commença à pleurer. Un vieux chêne planté là entendit le vieil escargot. « Tu sais, ce sapin est trop jeune et trop petit. Moi, je suis centenaire et grand. Mes branches caressent le ciel et les étoiles viennent s'y reposer. » L'escargot, plein d'un espoir nouveau, descendit du sapin et grimpa vers la cime de l'arbre majestueux. Il arriva tout en haut de l'arbre, sur la plus haute branche. Il tendait ses antennes pour atteindre les étoiles, mais il n'y parvenait pas. Il grimpa jusqu'au bout de cette plus haute branche et entendit des moqueries. Il leva la tête et découvrit un oiseau majestueux qui se gaussait. « Ah ah, je t'entends depuis que tu as entrepris d'escalader ce chêne. Que tu es niais! Tu n'arriveras jamais au ciel avec lui. Moi, je sais voler. Monte sur mon dos et je te mènerai à ton étoile. »
L'escargot monta sur le dos de l'oiseau, qui déploya ses ailes. Ils volèrent des jours et des nuits entières au travers des nuages, sans jamais atteindre l'étoile. Le vieil escargot voulait regagner la terre ferme. Il avait froid, faim et le mal de l'air. L'oiseau le reposa au sol sans plus de délicatesse. Lui qui l'avait conduit au ciel méritait davantage de reconnaissance et bien moins de plaintes. Le vieil escargot était désemparé. Il n'avait plus la force de voyager autant. Quelle folie, à mon grand âge, d'être parti ainsi à l'aventure. Il errait sans cesser de pleurer, et doucement, tranquillement, sans s'en apercevoir. Il avait escaladé une montagne. Il rampait dans la neige, presque tétanisé par le froid. Il pensait qu'il allait mourir là. Ce qu'il ignorait, c'est que l'étoile avait vu tout ce qui se passait. Elle, qui était amoureuse de son chêne. Et depuis qu'elle avait vu le vieil escargot, si fragile, s'armer de courage pour aider son ami, elle tentait désespérément de se décrocher du ciel où elle était installée depuis des siècles. Et soudain, à bout de force, elle y parvint. Elle brûla dans l'atmosphère. Seul le morceau le plus dur, le cœur, arriva jusqu'au sol et s'écrasa sur la montagne. La neige fondit alors. Le cœur et le corps de l'escargot se réchauffèrent, et lui qui n'y connaissait rien glissa précipitamment ce morceau d'amour encore chaud dans sa coquille. Le chemin du retour lui parut agréable. Il remercia ceux qu'il avait croisés. Et quelques jours plus tard, quelques semaines même, il retrouva son ami. Il déposa le cœur de l'étoile dans le corps de la souche. Et comme si de rien n'était, le vieux chêne, sénile, continua son histoire. Et moi, qui étais si fort et majestueux et paisible, l'escargot s'endormit, bercé par les paroles de son vieil ami.